imprudence resulting in damage to property and reckless imprudence resulting to physical injury. Kabayatan na, ibilbilang mat iti nasa o nga opisyal amay sa milagro iti nasa o na pasama at sipod ta minor injuries iti linakam dagiti dua a pulis uray no nagpasar iti nakaro apan nakadadali iti patrol car ang nagluganan dagiti biktima. Agpaisidong dalat tamat ikinunana iti x-ray kan CT scans dagiti dua a pulis tapno maamuan assess dagitoy. Maipalagip nga nagpatrolya kumadagiti a pulis iti Upper Baroro kun idi nga naglikto da iti katigid ket ditan ana dung parday ko iti basken maipagarup an napaspas daytoy. Ore man no ginandat ti bus driver aprinuan ngam saan aking magat iti pleno daytoy ang nagresulta iti apan nakadungpar nakin inararo na patrol car dagitoy. Iti agdama saan ang madetermina dagiti otoridad iti gatad iti nagbalin a danyos no sa dinno ipakita dapay kinuna dagiti ang maseknan tapno maamuan no mano amin iti danyos daytoy. Kabayatan na kagid ganiti nasa o nga insidente nagpalagip iti nasa o nga opisyal kadagiti ang motorista nga agannad iti apa nagmaneho saan ang napaspas tapno saan ang madisgrasya ken saan ang makadisgrasya. Kang runaan na tatanga umadun iti Paskwa. Ente man garo din iti panagsarita ni Police Major Crescencio Avila Jr. Gupo iti panakabangga dagiti patrol tayo. Ti mabaling nga may file tayo nga complaint kanya kan that iti driver kat reckless imprudence resulting in damage to property can at the same time reckless imprudence resulting to physical injury. Bali natin respondent driver tayo arati tata arati custodial facility tayo. Then damdama since i-prepare tayo pa yung dagiti documents iapan tayo ito isunod jay Office of the Provincial Prosecutor for inquest proceeding. Ti-claim na mo dahil driver tayo kat overtake isuna kan idi agprinwan na kumahang ako magati prinunan so dayayan nabangganan dati patrol tayo. Dahil agaro diti pa nagsarita ni bali ma'am ti update na mo tata safe mo dagiti dua kakadwa tayo kadwa nga police then pero tanong ma-sure tayo di safety dapat papa-x-ray tayo takan papakandak tayo ti CT scan tanong makita tayo no talaga on damage dagiti di bagbagida kan di ulo da. Siguro kung namin nga ron may isang mirakulo da ito may isang pagyamanan may kini Apo Diyos ta makita mo talaga jilugan kat halos sa total wreck nung naititi pagyamanan may ta safe mo dagiti kakadwa tayo kan minor injury lang mo titi naalada. When kagandak dati patrolling actually sumurag da ko may iti Upper Baroro dati naitawag da nga pagrespondyanda di time nga agpakiluda ko may nga dalanan adamo da iti medyo napaspas nga Dominion bus line nga ibagbaga ng dati overtaken na kuma hanamatan idi preno na kat hanamot nga hanga kumaga di preno na so dayayan naarado na dati dati patrol tayo nga agpapan iti left turn kuma. As of now ma'am ipapakita mo yung kailangan ti mekaniko tayo tanong kasta actually ti Mitsubishi di company ko awan sa mo dito mag-estimate sa sumurag so kailangan dito mekaniko dito ayan dito baknotan tanong kasta kat ma-estimate dano manong nga talaga iti damage na dito lugan kung kailangan i-record na pala tatanan makita tayo nga talaga na dito damage na dagiti motorista tayo lalo no rabi nawate mi kada kayo nga medyo slow down tayo laeng tanong kasta kat hantay makadisgrasya kan hantay mo nga madisgrasya dati umasidagan nga Christmas kan New Year tayo siyempre na may met nga kakadwa tayo iti pamilya awan iti madisgrasya kada tayo. Daytay iti pa nagsarita ni Police Major Crescencio Avila Jr. May palagip anadong paritibat iti patrol car ang nagluganan ti dua opisyal iti PNP Baknotan ijaya National Highway ang masakupan iti Barangay Baroro Baknotan La Union. Bongo Kendall Zenarota para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito La Union ng Basta Radyo.